En lilmaja metsas ees, väikses taknas tõkkeid vaatab, transit seisab maja ees, kõva pill on see. Endel, endel lahti tee, mootor sul on 12 V, laena oma autot sa, siis saad tõkkeid ka. Endel kõva sõidumees, kiirdel 70 sees, veltal lippab auto all, kohalt mine kalb. Endel, endel, mis sa teed, niimoodi ei sõida mees, anna parem kaasi sa, muidu kurikat veel saad. Endel, vaata mulle silma, pane kohe dressid selga, aja endal lihas kurjaks, võta õlli sissad soojaks. Endel kangil sada sul, sa ei ole mingi muld, kui ei lähe ülesse, siis kukub sulle hambusse.